Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na yom, zoo siab hnub tshiab no kuv Kooj Vaj tau rov qab los ntsib nej sawv daws dua yom. Ob hnub tas los ntawd ces peb kuj thaij thaij movie ces kuj sab sab kawg ces ob hnub no ho mus ua hauj lwm ces tsis khoom thaij mus ncig rau nej saib lawm na. Ces hnub no ces nyob tsev ho muaj me ntsis hauj lwm thiab ces tsis khoom thaij na yom. Es muaj ib tug niam tij los niam ntxawm los yog niam hlob ntawd na yom, nws tau hais rau kuv tias kom kuv ho thaij kuv tsev neeg thiab rau nws saib no ces hnub no kuv kuj tsis tau khoom thiab kuv tus niam tsev kuj tsis tau khoom tiam sis kuv muab thaij qhov me me no qhia rau koj ntej na yom. Ntawm no yog kuv tus ntxhais hlob na. Hais lus na. Hais nyob zoo no. Zoo siab na no. Ntawm no kuv tus ntxhais hlob na, tus no kuv tus pog thaub ntawd na, hais lus na. Nyob zoo, nyob zoo tau cov niam txiv txhua leej txhua tus na. Hnub no ces peb nyob tsev ces tsis ua dab tsi thiab ces kuv tus me ntxhais wb mus khaws, kuv tus me ntxhais wb mus khaws tau peb yav taws coj los txiav kom nws muab ziab tseg kom qhuav peb tau rauv na. Wb txiav tau ib qho taws me no xwb, peb sib cog mus saib wb txiav tau li cas na. Ces li ntawd na, qhia no rau koj paub xwb os. Kuv tsev neeg ces muaj peb plaub leeg xwb na, peb plaub leeg xwb ces kuv ob tug ntxhais thiab kuv tus niam tsev peb plaub leeg xwb. Peb tseem nrog cov laus nyob na, tseem nrog cov laus nyob tiam sis peb kuj ua tau ib lub nyuag tsev me me no rau peb nyob lawm thiab ces peb los nyob lub tsev no ho. Kuv niam thiab kuv txiv lawv tseem nyob lub tsev laus na. Es hnub no nkawd mus txiav taws no, kuv ces kuv sib kho kuv lub my computer es kho tsis lo li. Kho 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 lo na has nws cia li mus tsis tau li thiab ces nyuaj siab kawg li na. Ces hnub no ces peb nyob ib hnub ua tsev, tu tej vaj tej tsev thiab ua hauj lwm hauv tsev xwb. Mas nyuaj nyuaj siab kawg na, ob peb hnub no muaj muaj kab mob thiab mas mus tsis tau qhov twg li na. Ces nag hmo ntawd peb kuj muab txoj movie thaij thaij, nkawd txoj movie thaij thaij tas lawm ces peb nyob ib hnub xwb ces tsis tau khoom mus thaij rau nej saib li na. Cov no paj tseem tawg zoo nkauj kawg na. Saib zoo nkauj tiag tiag. Kuv tsob paj no kuv yuav puag nram niam tais no los kim kim nyiaj kawg na. Kuv kim kim nyiaj kawg li. Coj los co ces tsis khoom tu ces sij mus ua zog lawm ces tsis khoom tu ces zaum no ces nws thiaj li zoo li no xwb na. Tsev tshwm swm kawg li os. Txiav tau qhov taws me me los no na. Tsob ntoo no yog ib tsob paj laug, kuv twb muab qhau yog neb tsis muab tsa thiab. Muab qhau kom nws nkhaus hauv na. Paj laug na, tsob na peb ua paj laug na. Cov nplooj paj laug ntsis paj laug no mas noj kib noj mas hau ua ntshiab mas noj qab sab plaws na. Lub caij no mas hau noj thaum yuav mus teb laj laj siab mas o tsis hais lus li na. Hauv no yog ib co paj ceg, paj ceg no na, nqa pov niam tais no coj. Ib hnub saum no mas tawg paj zoo nkauj kawg ntawm pov no nrad ntawd. Ib peev no ntawd, ib pheev no ntawd na. Ntawm no yog ib tsob txiv nkhawb na, siav kawg thiab ncw kawg lawm. Txiv qab sab plaws na, nej hu li cas na, peb hu txiv nkhawb no na. Qab tiag tiag, txiv ncw tshaj, xyoo no tsis muaj tus yuav li na. Muaj kab mob ces tsis muaj tus yuav li na. Phooj ywg na, yus de yus noj xwb na. Ua peb tsob nkaus, ncw ceg rawv nris no xwb. Tsis tau pom leej twg tuaj yuav li. Leej twg noj no hu rau kuv na, es kuv xa rau nej noj na. Ncw heev li na. Txiv ncw kawg li na. Txiv qab tshaj plaws lawm. Na, peb thaij thaij movie ib hnub ces tas no peb kuj los noj su lawm thiab. Noj su na, peb ces noj li no xwb na, ho peb xij noj kua txob ntxhov zaub xwb. Peb tseem txom txom nyem ces peb noj no xwb na. Ces ua tsaug nej niam na. zoo na yom, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus na. Ntawm no kuv kuj thov txiv ntxawm tuaj thaij thiab thov cov niam laus niam hluas thiab cov nyab lawv sawv daws tuaj nrog kuv ua kuv zaj movie no thiab ces peb hais kiag tias zaj movie no ces ua nyuaj tshaj plaws na. Ua nyuaj tshaj plaws li ces kuj tsis muaj dab tsi thiab, yog ib pluas mov qhuav thiab ib qho dej me me rau peb sawv daws noj su xwb. Cov phooj ywg nej leej twg pom no los ho los nrog peb noj ua ke thiab na. Li ntawd na, zoo siab tshaj plaws peb tuaj pab koj los koj tsis cia li, koj tseem muab ib pluas mov peb noj thiab. Zoo siab tshaj na. Li no mas yeej muaj zog tshaj plaws li na cov phooj ywg na. Nej los pom peb mas nej ho los txhawb nqa peb thiab na, peb thiaj muaj zog, peb thiaj tsis qaug zog, peb thiaj ua tau lwm zaj tshiab tshiab rau nej pom tom ntej no na. Ces ua tsaug ntau na. Yog li koj puas tham? Tsis muaj tsi tham, hnub no ces tuaj pab nkawd ua movie no tab twb tsis tau ua no ces ib ntsis mam ua rau nej saib saib yuav zoo li cas na. Li nej rov qab saib na, ces ua tsaug ntau na, peb noj mov na. Nej cov phooj ywg nrog peb noj mov na. Lawv cov na, tsis ua tsaug li na. Sib pab na. Tsis ua cov no ces peb twb tsis los haus dej ua ke thiab. Lawv lub công ty sắp tới. Siab kawg. Saum no yog tag nrho na. Txoj kev siab nyob rau ntawm no yom. Cwv kawg. Lub los nag na, txhob los nroo lawm. Ces movie na, lom zem tas tas li na. Keej tas. Lom zem ntws xwb. Nag ej, nag ej. Chân trống os, koj tus chân trống os. Chân trống os. Nag ej, nag ej tuaj movie yuav tshuaj muab tsis tub na. Seb seb puas tau suab kaus. Yuav tiav lawm los tsis tau. Txog qhov twg lawm os? Ntuj yuav los nag lawm. Txog qhov twg lawm, dab tsuas? Tiav los? Li ces zoo siab nawb. Tsaug ntau nawb. Ntawm no yog ib tsob dib iab Hmoob. Txiv luj no na yog tau noj tam sim no cov phooj ywg na. Dib iab Hmoob mas qab kawg na, dib iab Hmoob mas ib lub saum no thiab. Xyov nqaij qaib mas tsis hais lus li ntawd na, yog phooj ywg na. Cov yaj paj no. No yog ib co taum na, taum rau nreeg na, yuav tau taum noj lawm. Wb los tsev ces wb kuj cog tau taum dib iab nyuag txiv laj txiv xwm me ntsis dog dig li no thiab. Ces twb yuav tau noj na. No yog ib co lwm ntev, tsob lwm no yog nws poob noob rau no xwb yom, twb de de ob lub mus noj lawm. Cov loj dawb dawb no, lwm dawb yom. Twb yuav tau lwm noj lawm cov phooj ywg na. Taum thiab, taum thiab na, ib co taum zoo nkauj no na. Yuav tau zaub noj lawm los tsis tshaib plab lawm. Zaub ntsuab qhiav, vag tsw ha. Ua cas kab pua cua no yuav coob luaj li os, muab cov zaub npua no tag li no. Nyob ntawd ces peb ces tsis tau rau npua noj li lawm lauj phooj ywg na. Tsis muaj zaub ces cov kab no lub caij no muab cov kab no kawg li na. Tau yuav tshuaj los tsuag no na. Cov no ib co kua txob, kua txob zoo tiag tiag, kua txob dawb kua txob liab, txob ntsuab. Nej tsis tau kua txob noj mas tuaj de no na. Ob peb tsob kua txob no zoo tiag tiag li na. Kua txob na, kua txob. No kua txob ntev, txob nyob laj na. Txiv no thiab kuv twb yuav tau ib co thiab. Txob no xwb mas tsis txhawj li na. No mas peb hu taum, taum Tab sis no tom lag no tab sis no txi txi na, ib chim mas de noj xwb ntag na cov no. Tsis de coj mus noj na, txi kawg na. Pom txi kawg na, ib chim mas nyob qhov mus hmo na, tau zaub noj na, tsis txhawj na. Tab sis mas muaj cov kab pob cua no heev li es, cas tias tej tsob no txi zoo kawg yom. Tau, tus tsaws kuv, cov kab no mas yog ua zis los yog quav pais los yus txhais tes mas ub sab xwb ntag no cov phooj ywg na. Yeej yog ua hlwv cuag li yog dej xwb na. Paj tag zoo nkauj kawg sav, paj zoo nkauj kawg, paj zoo lawm. Cov no yog ib co zaub uas peb swv ntsim nyeg na. Cov no mas nthe qe noj thiab zoo ua tshuaj mob plab na. Paj no zoo nkauj, paj tag zoo nkauj tshaj plaws. Paj tab tom tag zoo nkauj kawg. Li ntawd cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, peb kuj muab zaj movie thaij thaij los tau ib hnub no lawm ces tej kuv yuav tau muab tshuaj kom rau qhov no lawm na. Vam thiab cia siab tias nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg yuav tuaj txhawb nqa kuv thiab. Tau kawg no muaj lus ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus nej twb tuaj txhawb nqa kuv lawm na. Hnub no ces tshav kub kub kawg li ces peb thaij ib hnub no mas sab tiag tiag li na. Yog txiv txhua leej txhua tus los thov kom nej noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua daim tshiab rau kaj ntug tag kis na, nyob zoo nej txhua leej txhua tus.